Hvað Það segir þið, kemur varstu búin að strax. setja eitthvað inn? Það er bara hendir eitthvað þannig. Ég gerði þess að dríakt, ég veit ekki hvað það kemur ekki. Það kom sko. Það er bara einn í raunni. Já, mitt. Settu, já, og takk, ég taka stóran bita. Stóran, stóran, juicy bita, skilur við. Halvan lög. Það er mymba. Og ég barsta. Holy shit. Af hverju gerði það? Hann hætti bara í fötta. Og þetta alveg fyrir mækinn. Hljóði sko. Alveg fyrir mækinn, já. Alveg fyrir mækinn, Dói. ASMR. ASMR. Já. Vá, þetta er skrítið. Þú verður þig eitt bita í viðbót? Já, eitt í viðbót. Teki hann upp í mækinn. Já, og með hýði og öllu. Já, og alveg bara upp í mækinn. Ég vil heyra crunchið. Þú ert ekki fara, þú ert ekki fara að melta sko hýðið, það er að fara að skila sér alveg í hilli mynd út aftur sko. Já, ég skilur þetta. Já. Nei. Holy shit. Sjáðu þið andrið það með hvernig enda. Ilmar er ekki að lauk bara í viku eftir þá. Nei, mér leið illa, ég þurfti að runni sko, bara strax eftir þetta sko. Sjáðu þetta, sjáðu andrið það mér. Þetta er ógeðslegt. Þetta er skemmtilegt, þetta er skemmtilegt. Nei, það er skemmtilegt. Það er hvað að segja þessu, tvö streyma eftir á þessu sísoni. Já. Heldur betur maður. Þeir eru við ekki að reyna að keyra í Streamer Royale í öðru og stúdíó í síðasta með öllu tilhörandi. Það væri gaman sko. Það getur verið sko. Við þurfum að reyna að vinna í þessu. Við þurfum að vinna í þessu. Við þurfum eitthvað að gera. Tisti. Jóka. Epic Dræðspyr eru því frí út ágúst, það er eiginlega bara ekkert bóð, hvernig við komum tilbaka? Ég er veit ágúst. Já, komum ekkert í hann, fylgjum ágúst september. Já, en lokastrými verður allan í stúdiónu, mögulega, örugglega. Já, örugglega, mögulega, kannski.